So, wo müssen mer jetzt hin? Ach, das. Stimmt's jetzt? Do müssen mer uff. Das so. Genau, do müssen mer uff. Do müssen mer hinauf. Ja, un schee laut wean immer Musik. Aa wenn's so geil is, die Musik, aber ich kann doch aa nix machen. Oh, das wird nice, oder? Oh ja. Das wird richtig gut. Boah, ja. Oh ja. Das wird e richtig geile Location, wird das. Ich mein, das is vorbei. Stell dir vor, du dotst zu weit obifallen, do warst hie. Aber net der Bua. Der Bua, der überlebt das einfach. Aa wenn er do net Bua heißt im Spiel, glaub ich. Also, glaub ich, immer noch Half-Life Gamer. Aber okay. Alter. Is das geil. Is das geil. Do schon wieder. Die schmeißen uns do ja doch direkt nei. Oh, do laggt's wieder e bissel, weil so die hohe Baam han. Oh, shit. Do möcht ich gar nix sagen. Erstens Musik geil is un das Gebiet eigentlich aa. Das is was. Do möcht ich gar nix sagen. Brutal. Also vorher hab ich mich noch gefragt, was mer noch do sollen. Huch. Macht mer's halt anders. Hallo? Jetzt vielleicht do uff gehen, dankeschön. Vorher hab ich mich wirklich noch gefragt, was aus dem Let's Play do wird. Aber inzwischen hab ich schon so geile Sachen gefunden. Oh, so geil. Das is einfach alles, das schaut so viel besser aus, so. Yeah, Entengrütze, yeah. Das Salz. Und da ist schon wieder eine Schlucht, wie's mir anschaut. Ah. Dann macht mer mal Dinge. Boah, wie nennen die das jetzt? Ah. Sandschlucht macht mer einfach mal da draus. Muss passen so. So, dann gehen mer wieder vorsichtig dran vorbei, dass mer ja net reinfallen. Weil die Zeit haben mer net, dass mer jetzt sterben und das wieder suchen. Aber es ist perfekt, dass mer jetzt so e Kopie von unserem Ding machen können. Die haben mer dann gleich. Was ist denn das? Hä? Was ist das? Boah, was ist denn das? Duriansfrucht. Oh. Wie schaut denn die fertige dann aus? Scheiß Ding. Ach so, die haben dann grün. Interessant. Und dann machen mer das da weg und hoffen auf en Setzling. Und dann gehen mer da um. Hä? Ist das weiter drum? Ah, da ist das. Wie geil. Hä? Das is einfach mol e Garten. Hab ich net mol gesehn. Oh! Hier kein Platz mehr. Do is nur noch, Alter. Was kenne ma noch wegschmeißen? Ja, aber wie viel, jetzt hab ich schon zwei so Setzlinge. Dafür hab ich noch nie so en Baum rausgekriegt. So schnell vor allem. Den ma nur net mitnemme. Dass die umsonst do gewachsen sin. Dann hammer wenigstens drei schon mol, die wo ma benutzen kennen. Für Bäume. Is schon mol ganz praktisch dann. Ja, Kapokduft. Ah, komm schon. Ich möcht eigentlich unbedingt jetzt schauen, was drin is. Dann helft ma halt e bissel noch. Gut. Oh, dann kenne ma jetzt endlich dahinter. Wie geil. Do is, glaub ich, gell? Ja, hallo. Do is ja. Gott sei Dank. Was is das? Warum steht einfach vor meim Häusl rum? Das is e Manta-Rochen. Steht einfach mitten am Wasser e Häusl. Hä? Haben wir Erde dabei? Wahrscheinlich net. Tun ma das auf, das auf, das auf, das auf, das auf. Oh, oh. Ha. Entschuldigung und danke. Oh. Oh. Da haben wir die ganzen unwichtigen Sachen da auf. Da is Erde, jetzt kostet mir mal was dabei. Hallo? Aha, nix. Die nemme ma mit. Das is bloß e Werkbank, oder net? Net. So, wo müssen ma jetzt hin? In diese Richtung müssen ma. Schön durch den Sumpf halt durch. Interessant. Sehr interessant. Aber interessant, dass mitten im Sumpf einfach mal so ein Tropenbaum is. Aber ganz interessant, oder? Ah. Da is noch Kräutergarten, wie's mich anschaut. Nee, Kräutergarten. Ui, ui, ui. Wieder schöne Berge haben da. Kann ma uns mal so en Schwarzeichensetzling eigentlich auch noch mitnehmen? Da müssen ma net jedes Mal da hinlaufen, gell? Aber wo darf ich das wieder anpflanzen? Das is jetzt die nächste Frage. Ja, lass ma mal. Ich glaub, bei der Sommerresidenz is eh Schwarzeichenholz. Glaube ich. Und wenn net, dann wissen ma ja, was is. Das weiß ich so oder so, weil mir haben ja da, glaub ich, anfangs auch schon mal vorbeikommen. Und das is jetzt net so weit weg, meiner Meinung nach. Boah, das is auch so krass. Das is so richtige Wiesen, wie ich sie gerne in Minecraft gefunden hätt, so am Anfang direkt. Richtig schön grün. Net so, weil das is so grün. Wo ma jetzt sind, is halt extrem bergig, aber das is halt trotzdem geil. Und da müsst ich wieder so viel zumachen. Das is ein Vorsumpfgebiet, das is mehr oder weniger. Mit Hügeln und Zeugs, Latt. Natürlich auch geil. Ah, da is aa noch Zeig drinnen. Oh, da drüben, da kann ma einfach so weitergehen. Wir haben jetzt halt fast mal nur das Gold net verbraucht. Weil wir kein einziges Mal jetzt gelaufen haben. Das is schon mal ganz geil. Aber wie's mich anschaut, is das da, von dem, dass ich die Welt von Ding auf Life in the Woods umgezogen hab, einfach so dazu gekommen. Das muss halt Minecraft sein, oder? Ja. Und das is Biomes O' Plenty. Krasser Scheiß, oder? Is das einfach so, anders kann sich's net regeln, weil es es net erkennt. Was hätt genauso gut mit dem anderen aa passieren können, dass es einfach so dann auf einmal anders ausschaut. Und das, was wir eigentlich gesucht haben, haben wir bis jetzt noch net gefunden. Oh geil, wir können einfach so zurückgehen. Und da war aa nirgends irgendwie Lava, oder? Schaut jetzt net so aus, ne? Da is Sommerresidenz. Ja, das is natürlich scheiße jetzt. Das war echt schon was gewesen, was ich eigentlich gebraucht hätt. Au. Da is natürlich aa brutal geil, aber doch net so scheiß Viecher. Und du musst mir sagen, ich hab noch kein einziges Dorf bis jetzt gesehen. Noch kein einziges. Das is was, was ich net versteh. Ah. Wir sind mal ziemlich genau zu unserem Haus gekommen. Das is nämlich schon wieder unser Birkenwald, wenn ich richtig bin. Normal schon, weil es kann ja nix anderes in Minecraft sein, als wie da, wo wir davor schon waren, aber da können wir wissen, wo unser ursprünglicher Spawn is. Das weiß ich nämlich gar nimmer. Das weiß ich am Anfang gar nimmer. War schon mal aufgefallen. Müssen wir jetzt scharf nach links abbiegen. Irgendwann sterben wir wegen so einem Kass. Müssen wir eigentlich aufs Veedel so zugehen? Oder nein, aufs Veedel is ja nach unten. Hier müssen wir direkt so gegenüber wieder rauskommen, zu dem See hin. Dass wir von der anderen Seite vom See wieder aufs Haus schauen. Zumindest auf unseren Turm. Es is schon geil dort, wo wir sind. Das passt schon zu uns. Das passt schon perfekt. Für das, was wir machen, passt das einfach perfekt. Is einfach so. Und jetzt laufen wir ein bissel, weil wir mal ein bissel heimkommen, wir Hirten. Also ich, da vorne is er schon. So, ja, genau so hab ich's gesagt. Ey, da sieht man's. Wow. Jetzt hätt ich net gedacht, dass man von da aus unser Gewächshaus sieht. Das hab ich gar net gedacht. Siehst du von da rum aus auch. Oh, und jetzt können wir endlich das machen, was ich eigentlich machen wollt. Jetzt können wir drüben das Licht abbauen, mehr oder weniger. Wenn wir ein bissel Glowstone haben. 13 Glowstone, da können wir ein bissel Magic machen. Dann können wir das richtig schön hinbauen. Aber erst mal gescheit hinsitzen. Da rausgehen, mal mein Headset anstecken, weil sonst sagt's gleich Tschüss. Dann hör ich gar nix mehr. Und das möcht ja keiner von uns. So. So. Dann gehen wir jetzt erstmal ins Bett, dass es wieder schön draußen ist.